Isaías 3, Huisio riba Jerusalèm i Juda. Pasobra mira, e Señor Dios di ehérsitonan ta bai kita for di Jerusalèm i for di Juda tantu provishon komo manteneshon, e provishon kompletu di pan i e provishon kompletu di awa. E hòmber poderoso i e guerero, e hues i e profeta, e adivinadó i e ansiano, e kapitan di sinkuenta i e hòmber onorabel, e konsehero, e trahadó eksperto di obra di man i e enkantadó eksperto. Lo mi hasi mucha bira nan prens, i mucha kaprichoso lo goberná riba nan. E pueblo lo wòrdu oprimí, kada un dor di otro i kada un dor di su bisiña. Hóben lo lanta kontra e ansiano, i esun inferior kontra esun onorabel. Ora ku un hende kohe su ruman hòmber tene den kas di su tata i bisa, Bo tin un mantel, abo lo ta nos gobernante. E riunan aki lo ta na bo enkargo. E ora ei esaki lo protestá, bisando, Mi no kier ta boso sanador, pasobra den mi kas no tin pan ni mantel. No nombrá mi komo gobernante di e pueblo. Pasobra Jerusalèm a trompeká, i Juda a kai, komo ku nan palabranan i nan echonan ta kontra Señor, pa rebeldiá kontra su presensia glorioso. E ekspreshon riba nan kara ta testiguá kontra nan. Nan ta proklamá nan piká manera Sodoma. Nan no ta skondié. Ai di nan, pasobra nan a trese maldat riba nan mes. Bisa e hustunan ku kos lo bai bon pa nan, pasobra nan lo kome e fruta di nan echonan. Ai di e malbado, kos lo bai malu p'e, pasobra nan lo hasi kuné loke e meresé. O mi pueblo, nan opresornan ta mucha, i muhé ta manda riba nan. O mi pueblo, esnan ku ta guia bo ta hasi bo desviá i ta konfundí e direkshon di bo kamindanan. Señor ta lanta pa pleita su kaso i ta para pa husga e pueblo. Señor ta drenta huisio ku e ansianonan i e prensnan di su pueblo. Ta boso a destruí e kunuku di wendrùif, e botin di e hende pober ta den boso kasnan. Ki falta boso ku boso ta plecha mi pueblo i ta mula kara di e hende pober? E Señor Dios di ehérsitonan ta deklará. Ademas, Señor a bisa, Pasobra e yu muhénan di Sion ta orguyoso i ta kana ku kabes na laira i ku wowo ku ta sedusí i ta kana yanga i ta laga e banchinan na nan pianan zona, p'esei Señor lo afligí kueru di kabes di e yu muhénan di Sion ku sarna, i Señor lo eksponé nan bèrgwensa. Den e dia ei Señor lo kita e bunitesa di nan banchinan di ènkel, nan banchinan pa bisti na frenta, luneta, renchi largu di orea, armband, velo, paña di mara kabes, kadena di ènkel, faha, bòter di perfume, kos di suerte, renchi di dede, renchi di danishi, bistí di fiesta, túnika, mantel, kartera, spil di man, paña djabou, tulban i velo. Anto lo sosodé ku na lugá di perfume dushi lo tin putrimentu, na lugá di faha, kabuya, na lugá di peinado di moda, kabes pelon, na lugá di paña fini, paña di saku, na lugá di bunitesa, marka di heru kayente. Bo hòmbernan lo kai pa medio di spada, i bo hòmbernan poderoso lo kai den bataya. Su portanan lo lamentá i keha, i siendo bandoná e lo sinta bou na suela. Den e dia ei shete muhé lo gara un hòmber, bisando, Nos lo kome nos mes pan i bisti nos mes paña, solamente laga nos karga bo nòmber, kita nos reproche.